Asefru-agi d amaynut, semmaɣ-as Sliɣ. Sliɣ. Sliɣ anzan la ttmeǧǧiden, iẓekwan ldin-d fetken, taṣebḥit medden ṭṭsen, iqjan la sseglafen, uccanen la skeɛwiwen, i tmeqbert yendeh wawal. Sliɣ, sliɣ i ṣṣut la d-yessawal, allaɣ-iw din din yemxel. Mmektaɣ-d, mmektaɣ-d ma d tidet lliɣ, ma akken akken i d-mmektiɣ, ttcukkuɣ ma d nekk i ttwaliɣ, allaɣ yessemɣi-d imɣi. Allaɣ yessemɣi-d imɣi, deg-s ẓẓiɣ-d asirem, ttṛajuɣ-t ad yennerni, ad t-ileqqem igujilen, widak yettu yiḍelli, iferq-asen aftaten, ttun, ttun, ttun mazal afrasen. Muqleɣ, muqleɣ udem-iw yuḍen, iẓri-w d timsur n raq, tettak-d urɣu igerrsen, yeggumma usirem ad d-yecreq, iɣumm-it usigna yeffren, yettwaqqen, yettwaqqen yiles-iw yeggugem. Dduqseɣ-d, dduqseɣ-d seg uraǧu iḍulen, mmektiɣ-d asmekti iɣaben, yettu wakud iseggasen. Wissen, wissen wid iɛeddan, wissen, niɣ ahat wid ara d-ilalen, ma lulen-d ad mmten xas ddren, am nekni yemmuten yesselqafen. La ttwaliɣ, la ttwaliɣ s tmuɣli n tiɣli, beddeɣ, ssarmeɣ ur ɣliɣ, ttwaɛelqeɣ gar wass-a d yiḍelli, nniɣ-d, ad d-inin, ad d-nini, cbiɣ aɣersiw di lkuri, bɣiɣ ad mmteɣ xas akka mmuteɣ, bɣiɣ ad mmteɣ xas akka mmuteɣ, ad beddleɣ amḍiq ad ddreɣ. Ma yella ddreɣ, fiḥel aẓekka, aẓekka n wass-a yif-it ad mmteɣ, anda akken ara neṭṭleɣ, iɛum zzhu d lfakya, ihi ǧǧet-iyi kan ad mmteɣ, xas akka mmuteɣ, xas akka mmuteɣ.